Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní náy vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzay warì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 3 tut 20 ciq kèní 21 ciq vdòng taqkèní íe. Wemèpvng angmaq nø chø̀m svng lo ráì nìnø angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng lukcuk vrá tiqkvt kø̀m ráì. Ang rvp vsvng rìí yalòng tá bǿà kvt ang nø nøt mvriqá mì pà íe wa nø ang svng lulv́m búngá mì. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq cv̀mrérì nø zùng kaq di dvgvp bùngmv̀ncè tvrà dí sháò we. Iwe zùng yuq bø̀ mèpvng nø chø̀m kaq svng shaqshaq wa dvbù nøt ní kvlv̀ng nø lòe. Vlé yv̀ngì we cv̀mré lvpat zùngmv̀ng lvpat svng vrá dvdv̀mshàì. Nøt dvdvmlv́m rì luq we zùngrì bv̀nlì rì kèní chø̀m yv́ng nv̀mcè wa nv̀rshì lú nì we nø gvzà vpǿ we íe. Nøngmaqò chutchv́ng kàngpè Kàng Yesu dì yv̀ngì we lvpat tvrà nø v́mlv́m rvtø̀ gø mvlú nò. Røtshì we tvrà ang dv̀ngdv̀ng nvng nøt taq vlì dø̀ngjá dvdvmlv́m rì luqaò we lvpat tvrà íā yv̀ngà. Ang rvp vsvng rìí ang svng vtō nø nònggùn zìlv́m nøt shvløm nø nònggùn zì we yarì nø vsvng lap mòngkà dvshvnglv́m tvrà dvpvt nònggùn angshv́r lú nò we íe. Dvbùshv̀ngkà rì dvpvt nøngmaq gǿ rvmò chø̀mrì nø nv̀rshì nø nònggùn lùshì rà í nø tiq gǿ tiqdv̀ng kèní dvzaqshàì kvt wa ìshøt lúnlv́m vl longe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvmv́ng cv́ngí Vkàng Yesu svng gvray angcè èíe wa nø vkiq sórí vl lò we svng tá lúnshìe. Vkàngpèí nø yalòng tvrà svng vsvng rì kaq mvshø̀nlv́m vgv́m yv̀ngà wa lòng shá lúnshìe. Nøngmaq gvrayí èpá nì we angò laqmù rì shvngbe nø Vkàng Yesuò lvpat tvrà svng téwa shá lúnlv́m rvt mòngkà ríì nø dvdv̀mì dvngì nònggùn lùshì laq lú nì. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Rvkvpi gurtong cvshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshvchá we mvhvlv̀m rì lúmv̀nshì rvt. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuqmv̀nshì rvt. Nàshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angní hømv̀nshì rvt. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yø angní íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m we jejú angní pè nø kàngpè tuq daqe. Rvkvpi gurtong cvshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvt dvshvchá we mvhvlv̀m rì lúmv̀nshì rvt. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuqmv̀nshì rvt. Nàshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angní hømv̀nshì rvt. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yø angní íe. Gvray mòngkà taq vhø̄m we jejú angní pè nø kàngpè tuq daqe. dvshaqchá we mvhøtlv́m rì lú mvnshì ràe. Mònggv̀n byo tvrá dv́nzø̀ng mø̀nø̀m mvrgá tuq mvnshì ràe. Nà shv̀m lvshèrì shì nø lvpat angni høm mvnshì ràe. O nøngmaq pv̀ng shvcérì ó angni íe. Gvray mòngkà taq vhøq mèjejú angni pè nø kàngpè tuq ràe. Kàngpè svng caqí nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Kàngpè kaq nvmshvt pv̀ng yø̀ncèrì íe. Tiqgòng tiqnø tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Tiqgòng tiqnø tiqrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncèrì íe. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tāshìlv́m cv̀mrérì nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà taq nø cv̀mrérì angpè angmè maq kà tálv́m dvng kà tā we cv̀mré tiq gǿ ílv́m kadø dvzømkok dvtélv́m wa ìni wvng nø tiqdongcè taqkèní dvshvt mvyǿnge. Angpè angmè taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng shvla dø wáāì dø nv̀nggùn zíkà shø̀nāìe. Yadø tvrà shøl we dang nø nøt tǿnglv́m shvla dø laqyà v́l høq shølì we í nìnø laqyà shvla nø kà tā we cv̀mré tiq gǿ dvshaqí vlíng vpoqv̄me. Cv̀mrérìò shvla we laqyà shvlarì svng èyv̀ngò vrv̀m taq v̄le gvzà jòá mì gvzà shvla le wa nø nv̀nggùn zí shvringò we nø angmaqí vrá zv̀n dvtut shvla we dang svng màvnalv́m nv̀nggùn dvkv́ngshìlv́m dvpvt angpè angmè kà tā we cv̀mré tiq gǿ í longe. Angpè angmè maq kà tā we cv̀mré tiq gǿ ílv́m dvpvt vrá shvngøt dang taqkèní dvshvt mvyǿnge. Tiq, cv̀mrérì svng rvtø̀ zí ràe. Cv̀mrérì nvng lègarø rvtø̀ kà shø̀n rvtø̀rì taq cv̀mrérì svng búnò nø nv̀nggùn èzíò. Yadø wàò we dang nø pà gø mví dø vshv́me ínìgø shóngnøt nvng kv́mnøt té lúnò weí cv̀mré nvng angpè angmè dvhø̀ té vzø̀m vzvplv́m dang té lúnshìe. Angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ kv́m vrv̄mlv́m té vl nø relationship wa we dang taqkèní cv̀mrérì svng shvngøt we ang mvtú té lúnshì we íe. Vní, role model ílv́m gø vchvnge. Laqyà shvla nø shaqré shaqtvngrì kà tā we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́r mvyǿ ni vdè nø angmaqò role model ílv́m cv̄nshì we í lúnlv́m dvpvt vchvnge. Angpè angmè taq angmaq cv̀mrérìí cv̄nshìlv́m shvla we laqyàrì svng yv̄ngshì dvzv́r ràe, dvtan ràe. Nøngmaqí wàì we dang nvng kà shø̀nì we dang nø pà gø màbúngá mì. Íni laqyà shvrárì dvtanì we mvíá mì, mvjò dang lè vpoá mì. Angpè angmè maqí cv̀mrérì mv́l taq cv̀mbyaq bukù dø tvrà shvrì we í nìnø laqyà shvla we cv̀mrérì í dvzv́r daqe. Nøngmaq gvzà shvla døcè kà shø̀nìe. Í nìnø cv̀mrérì gø wedøni dvchá cv̄nshì daqe. Vshø̀m, dvtú rà we dang angpè angmè maq taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng kadø dvtú ràe ma wani vpèá gvzà oqà íe. Èwa kà svng vpèí tá ngò nìnø gvzà dvbùnge, nøtshø̀me, shv̀ncè wale. Wedø mví nà gvzà dèrø nìnø vpè gvzà nøt mvbyong nøt mvshø̀m. Wekvt wedø shvngøt dvtúò í nìnø cv̀mrérì gø angpè angmè maqò dang taqkèní dvdvm shá lú ngòe. Cv̀mrérì svng gø angmaq shóngshø̀ng we dang vdè sháshì høq shvngøt dvtú dvbvng ràe. Mvgvm màshvla we laqyà dvtanshì ke dvgá rvmnvng rì mvdv̀m kadø í dvzv́l we dang svng sháò dø shvngøt dvtú ràe. Vbì, shvgún shvring rà we cv̀mrérì gvzà shvla mòngzø̀l dø gvcøp mv̄nshì we svng èyà ngò rvtø̀rì v̄le. Wedø í we rvtø̀ rì taq wedø shvla we dang svng gvzà shvla le wa nø shvring ràe. Tiqkvtkvt vrá gvzà mvhøt we rvtø̀ rì taq attention gvzà shøn mvdaq, zí mvdaq. Cv̀mré rìò positive behavior svng té focus wáā ràe. Pungwà, vdèdè svng cv̀mré tiq gǿ dø cónshì ràe. Cv̀mré rì nvng té mvngūshì lúnlv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ dø cónshì ràe. Angmaq dø tiqdvchá èvl nø dvdvmshì shvbúng shvmvtshì kvt wa angmaq nvng vzø̀m lúnshì nø angmaq svng laqyà shvrárì svng dvtv̄n lúnlv́m té yòr we íe. Vdèí shvngøt dvtv̄n dø dvbù nø byobyo wácè cv̄nshì longe. Vchuq, angmaq kà svng táā ràe. Cv̀mré rì shø̀n we kà svng táā nìnø cv̀na kvt wa angmaq svng shúngshìe. Vpǿ shvring dárì wa nø nøtshø̀m dvbùlv́m í longe. V̄l daqe. Shvngøt, gvdiq di ràe. Vyá mvdaq. Nøngmaqí shø̀n nìdø dvtúì dø táā nø cv̀n nìkvt gvdiq die màyà dálì wa nø nøngmaq svng kv́m vrv̄m nø té vpǿ shá lú ngòe. Wekvt wa shvla we laqyà svng cv̀nlv́m nv̀nggùn té lún daqò nø zv̀n dvtut laqyà tiq pv̀n dø dv́ng vrv̄m taq tøptøp í nø nøttǿng we cv̀mré tiq gǿ í lunge. Vrá nø vyv́ng mvkø̀m zøp we dvtv̄nlv́m gvzá v̄le. Wedø ínìgø ya tiqdongcè taqkèní dvshvt we íe. Wervt kà tā nø laqyà shvla we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ nìnø mvdv̀mø shø̀n bǿngà we tìyø̄ rì svng wūlzǿmshì lúnlv́m dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóngø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng tìni gòng lúnlv́m v̄le. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà løtshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gòng lúne. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kàgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Thomas of Aquino ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Thomas of Aquino nø Gvray paqzí vdè tiq gø í yà ngì. 1225 nøng Aquinas myuqø mvgàmré døngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Monte Cassino taq vl we Benedict shvrúngshú zùng taq paqzí cv̄nshì bǿì mèpvng Naples myuq University taq zìdvng vháng we mònggv̀n paqzí rì svng cv̄nshì yà ngì. Wemóng taq vl we dvbùshv̀ng bv̀nlì wa vsvng rì kaq shóngwv́mshì we taqkèní ang vsvk 19 nøng taq Saint Dominic shvrúngshú mvdò svng gongá mì. Vdá mvgàm we Saint Benedict shvrúngshú mvdò taq vl dvzv́r mvyǿ we angpèní angmè nø wedang svng tá bǿà kvt ang svng mvdø̀ng mvdaq vtà ngò nø angò pvlàcè dang shvrúngshú bv̀nlì svng nøt màyuqlv́m dvpvt ang svng zvmì shvzøngalv́m dvgǿà lú ngà. Wekvt Thomas nø vtiqshì weí vní nøng høqshaq tūng rúng bǿì mèpvng shvrúngshú zùng svng vrá tiqkvt vtv́ng yà ngì. 1245 nøng taq Saint Thomas nø paqzí dvtut cv̄nshìlv́m dvpvt Paris myuq svng búng yà ngì. Saint Thomas angò nvmshìcè vl we kà gvzà mvshø̀n we laq yà rvt ang svng svng dv́l pè wa nø gø bø̀ngzí yà ngà we íe. Zùng dv́ng bǿà mèpvng Saint Thomas of Aquino nø mònggv̀n shvrà vrv̀m svng di nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvngá mà. Angò cipshì we nøt mvcø̀n paqzí vl we nvng Gvray kaq kv́m we nøt taqkèní ang bø̀ng nø mònggv̀n móngdv̀nrì vrv̀m taq bø̀ngshv̀ng yà ngì. Saint Thomas ang shø̀n yà ngì we taq ngàò paqzí rì nø paqzí zùng rì taqkèní cv̄nshø̀ng we mvtaq Yesu wurgáng tvrà taqkèní téwa cv̄nshì lún ngòe wae. 1266 nøng kèní Summa Theologiae kàru svng angí vrū pv̀ng yà ngà. Tiqni rvtø̀ taq núngpà mvdv̀m vl we Yesu wurgáng taqkèní ang svng kà tv́ngshì ráì we nø Thomas nàí ngàò lvpat mvshǿr tvrà svng gvzà shvla dø nàru bǿà. Wervt nà kapà lún mèyǿ ma wa rø nò kvt angí vrá vtà ngò we nø kàngpè nà taqkèní dvgá pà gø mvshóngshø̀ng wa vtv̀ng yà ngà. Saint Thomas ang nø ni vrv̀m rvtø̀ mvlúngkà taq vjú røtshì we taq wa rvtø̀ zíshì we í nø tiqkvtkvt ang góng ang vnáshì we høqshaq vl yà ngì we íe. 1271 nøng Saint Nicholas bóy angni noqngø̀m tìø tiq lòng taq muqlàng kèní ang svng shø̀ngran tiq lòng dvtan yà ngà. We dvtan shø̀ngran svng vtoshì bǿì mèpvng angí vrūò we kàru bv̀nlì svng na rò nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì rì taq wa rvtø̀ zíshì yà ngì. 1274 nøng Louis myuq zupòng svng di we tvrà taq záyv̀ng gvbà vhǿ mò weí lv̀ngdø̀m Sacramento svng kv́mshì bǿì nø Gvray kaq oqà wa dangí vní ni vleá mì mèpvng ang vsvk 49 nǿng taq ni lvpat be yà ngì. Saint Thomas of Aquino svng 1323 nǿng taq shànshér vsvng tiq gǿ wa nø dvng yà ngà mèpvng 1880 nǿng taq vrá ang nø paqzí zungrì kaq roqgar we shànshér vsvng tiq gǿ ku shvgùn shvring nø mvcvt yà ngà. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vgúng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm vdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm teq vtvng Gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cø̀shì pè Yehowa Gvray. Nà nø nà dø gø ma. Nà nø nà nø mvn angkang, nà nø nà nø chvngkang pè, nà nø í we dvgá dø gø ma. Dvgø yvl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø. Koqkvm mvdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, ngà tiq gø wa shvring nà pø. Shvngbe mvdvm tiq vtvng gvray. Nà bøng nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cv́nshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvn angkang, nà nø nà nø chvngkang pè, nà nø í we dvgá dø gø ma. Nà nø nà nø mvn angkang, nà nø nà nø chvngkang pè, nà nø í we dvgá dø gø ma. Nà nø nà nø mvn angkang, nà nø nà nø chvngkang pè, nà nø í we dvgá dø gø ma. Nà nø í we dvgá dø gø ma. Nà nø í we dvgá dø gø